Haino hai lamsogo khajani takuktai bukuk songrono kha khayo norok kahamna tongna hanai somung channel haina hai norok ni bagai tui phaijao ka chicken burger khai phunungnani hanai chicken burger bahike khai phaiding ke tamo tamo nangnai lai geranai nahadi oro ang chicken 300 gram moto nakha একদম বেকরেং করে বাহান সিমি নরক বাহাকে খাই আনি ভিডিও নো স্কিপ খাই ওই নরক পায়া সাক নাই টংদি ফাইদি হিংকে চিকেন পরে তাম নাং হিংগাংকাই নাহাদি আং বাজানি বার্গার বান পাইখা রুটি কিটিং জাত নরক নগো বসরামই নাই মানো হাই আংখাই বাজানি পাইখা তাই বাজানি পাইখে নরক বাজানি পাইখে বেলাইনে কালাই দাতি না দহতা স্রামনানি বেজাল নাইয়া গেতাই তাম তাম নাং হিংগাংকাই nahadi oro moso nakha ang risum tai hasing pias nakha pias thaisa kotoman ang kuchu kuchu ke helapka obono mixaro paste khaibai giranai jotono ge yango nakha chicken bang chikon chikon khanyo helebai kaham kai sui chikon chikon ke helebai dakha kaisa mixaro tambagai hinganga chikon chikon ka nakha dati no gurango abon bagai ge ang ruti kaisa oro osaka gai rekha tambagai himale sherpro tak thongna bagai mane sherpro bok phanani bagai ta chicken chime hingkai bai thanai sherpro kagai thanai abon bagai roti angkai rekha norok nangkhangkai moida hai corn flour pano reimano obono roi sernai aboni bagai geriya hangkai mangso kagai thanai ta abohai nahadi jotono ang sakage baikya kuplung kha bono tabuk kholoboi gura khaijao nai পেজ খাইনাই মিক্সারও নাহাদি চিকেন কি মাঙ্গি থাকা অবনো তাবুক অরিসুম হাসিং যে পিয়াজ রক হুলমানি মসরক অবনো অরণ রসিনাই অর যতন দালগৈ বুলনাই তাই লেবু খাকসা তংমানো আংবো তৈরনাই নাংখাঙ্কাই নরক সয়া সস তাই টমেটো সস বরুই সাপিগি মানো তাই একেবারে ভিনেগার ফানো রই মানো নরক জেসপান দি তাই নরক মশকথি গুড়া বরই মানো জিরা রইছে মানে নংনি ইচ্ছা তৈ আংখাই রেলিয়া মুখাইনি উমতি হেকেন থগ গে সম বর্ণংনি অজন তিরেদি সম আঙানি অজন তিরে খাই ইয়াকবো কাহামকাই সুজাক ইয়াকবাইনো সাপিক জেনাই বনো কাহামকাই kaisa haine hai norok ne thani koimung norok jodi no ani channel lo katalang tongkhang kai norok ani channel no subscribe khanyan tapok di ani video no like renani tai share khanyani nong ne friends tai family rong no tai nong ne insta whatsapp facebook rogo ba ani video no share khanyani tapok di asek no hambai tai norok ano comment bo sidi jora jora bo mane bumti khe khainai tamo norok bo haike khaide jakha norok ano comment sidi phadi সাইপিক বাইকে বুলবাইকে শেরমান দিকে থাংছিনাই আনি বার্গার খাই চারটা আবনি বাগে আং কত কত খাইনো চারটাও চিকেন বাক্সিনাই নাহাদি বুদুল কত কত খাইনো খাইনে নাহাদি ইংলিশ থাঙ্কা একদম নরম ইংলি টংখা যেসকে পানা খালাই যাইমোন আবহাই নাহাদি आं kaisa pen o thok rekha thok gobang nangya thok kisabai no mufunai kholoboi bono umkhai mufunai thok kisabai tai horbo ekdom kom khai rejak tai thokbo tunglulo no thok beshi kutung kai chicken ma loge loge no khamai thanai se abon bagai nahadi yak bai ang petha petha kai taise sini rekha tam bagai himale bo mungkhanga phumlogoi taise khosoroi be thanai kholoboi mufunai bono haina haina hadi baisa dige munise thangka taktai baisa dige mufunai motomoi tongkha ekdom chip chip mangka khai mungkha na hadi norok nugui tongo abo haike no mufunai na hadi tai baisa bo munise thangka kaham kai thok sokoroi tiklai sinai abo haike no ang kai brei brei no serchinai chicken rok munchini phaidi hingka ang yango kisa burger sajongnani bagoi mukhitang najak nahadi banda kobi kasarni nakha ang kleino tai pias tomato kaisa tai sosa nakha abono nong musung tei norok radi nahadi ang sosam tikhe rakha tomato bum tikhe rakha abo norok ni musung tei bwsuk patla khai norok sanai tai bwsuk gura gura khaida sanai abo nongni ichha aboni bagoi ang khai rabai kha ani sakai no tai chicken bo nahadi chicken kaibere bere mungkha tai rza khaingkha abo haike tabo hadi burger sajoma dige thangsinai nahadi burger no bang kasar tei rawi kisa muthungoi nakhai serei abon bagai tabo ang burger sajoma dige thangsinai nahadi burger ang tabo mayonnaise puilaranai ang mayonnaise nogo sramliya ang bazani no paina kha abono tabo obono rsinai
bazani paijak yagobo sramoi naimano mayonnaise haibano angkhai bazani paikhyaba obono no rosino nahadi obo haike jotono buli rwbainai o sakao tabuk sosa rinai sajongnai ta sosa bo swkjanai nongni muchungtui ang sosa lebri rwkha tei piyaz bo rwnai piyaz norok kaisa da chanai kainai da chanai angkhe kaitham rwkha tei tomato bo haino norok kaisa da chanai angkhe kainai rwkha hingkhe taisa banda kobi kuchi kuchi khaijak obono bo o sakao riri swnai hingkhe tei chicken rwnai tabuk chicken sakao bo sajogono kisa banda kobi kuchi kuchi khai nahadi wngui si thangkha o jorao nahadi oro bo sili rwkha mayonnaise amoni pore tabuk khai nahadi obo haike warisa sidi wngui si thangkha burger ekdom tei kaisa khai phunukgano norokno haino hai mayonnaise rwphinai obono tabuk oro angkhai tomato sauce bo rwliya tambagui himlai orono dalokjak tongo hinui nangkhankhe norok tomato sauce no bo rwui chai mano nahadi ang chakur baikha yang khai piri rwbaikha phului o jagao haino hai sosa riphinai haino hai piyaz rinai haino hai tomato rwnai tabuk haino hai banda kobi kuchi rwphinai ampore chicken rwnai mayonnaise norok taisa rwna khai ri mano chicken rwnai chicken ni pore haino hai nahadi oro bo phului rwkha mayonnaise tei obo haike nahadi wngui si thangkha abo haike nang kaibrui brui no srambaikha bwswk klai bwswk ichi nahadi jotono kaibrui brui no wngkha norok nugui tongkha bwswk klai bazaro paisano hingkhe kaisa kaisa se 80 order khaisano hingkhe 120 abo hairok belai no dam nogo parao je jaga phano norok tongthpai khlai chanani belai no klai aswkno hambai।